Mair Tomos Ifans dyn enw fi, a dwi'n gweithio fel cyfarwydd y cyfoes ar brosiect gen hwb Myseliwm Chwedleua Cymru. Ac mi rydw i'n cael treulio cyfnod yn yr ardal dwi'n byw ynddi, rhwng Mowddwy a Mowddach, yn hela'r chwedlau bychan, yn chwilio ac yn adrodd ac yn cofnodi y chwedla bach lleol yma. Yr chwedla bach yma sy'n ymddangos mewn rhai o'r hen gyfrola llychlyd mewn rhyw baragraff, frawddeg neu ddwy, ac dwi'n gallu defnyddio nhw i greu stori sy'n para dipyn bach hirach na hynny. Dwi'n cael lot fawr o fydd o fynd ar yr hen fellten las yma, y beic efo bach o wmff trydan arno fo. Dwi'n mynd ar y beic fy lles meddyliol yn ogystal â fy lles corfforol. Ond mae hefyd yn mynd â fi i leoliadau rhai o'r chwedlau yma ydw i'n ei hela. Ac mae o'n golygu mod i'n gallu cyrraedd lleoliadau hyfryd ar y beic. Mae'r mwyafrif o'r chwedlau yma eisoes wedi cyfnodi mewn llyfrau o'r 4eg ganrif ar 15 ymlaen wrth gwrs ac yn hynny. A fy mwriad i ydi i gwneud nhw'n yn haws i bobl gallu ffeindio nhw os nag ydy'r cyfrolau yna gennyn nhw. Felly dwi'n mynd i sgwennu rhai, dwi'n mynd i adrodd rhai, ac dwi'n mynd i gobeithio i gosod nhw ar gasgliad y werin y Llyfrgell Genedlaethol. Fel bod nhw yna i'w defnyddio, achos dyna'r pwynt nhw. Ni bia nhw, does neb bia chwedla, does na ddim un ffordd bendant i'w deud nhw, mae fyny ni defnyddio nhw a'i cofio nhw. Dwi yn meddwl bod o'n bwysig bod ni yn ymwybodol iawn o'n straeon gwerin o'r chwedla bychan yn hardaloedd sydd yn hangori ni ac yn gwreiddio ni mewn ardal benodol. Ac hefyd yn dysgu daearyddiaeth a pherthynas gwahanol rannau o'n hardaloedd efo'i gilydd. Nid rhywbeth jyst ar gyfer plant ydy Chwedleua. Mae yna dueddiad i feddwl na, mae'n plant sy'n eisiau gwrando ar stori. Ond sa chi'n gweld gwnebau rhai ar merched y wawr, dwi wedi bod yn gweithio nhw yn gwrando ar stori, sa chi'n gweld. Mae oedolion hefyd yn hoff iawn o stori. Does na neb yn mynd rhy hen i wylio storis. Dyna pan bod ni'n licio gwylio soaps.